warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Jadi insyaallah langsung mantong nyang peureulée lôn peusampoe, terutama peureulée neudeungoe bak seluruh abang-abang jajaran mantan kombatan Gerakan Aceh Merdeka bansigom Aceh. Jadi dalam hal kesempatan nyoe yang ingin lôn sampaikan terkait dengan persoalan Aceh yang uroe nyoe lagée nyoe rupa. Terus terang secara pribadi, secara batiniah lôn kalon konsekuensi dan perjalanan perdamaian nurani nyoe bergejolak. Karena dalam hal kesepakatan perdamaian, na takoh beudé, na syahid ureuëng chik, na disiksa ureuëng watée konflik, baik itu sivil maupun daripada keluarga tanyoe keudroe ureuëng GAM watée nyan. Dan insyaallah uroe nyoe ka lheueh ta bersedia untuk damai dengan syarat sebagaimana butir-butir nota kesepahaman yang tarumuskan secara bersama. Nyang uroe nyoe peureulée lôn peusampoe oleh geutanyoe bersama beuna kesadaran untuk bersatu. Karena kekuatan tanyoe na kheueh dalam persatuan dan kekompakan. Maka harapan lôn kepada abang-abang, ketika perdamaian nyang lagée nyoe hana jelas pih status jih, butir-butir nyang ka lheueh tarumuskan secara bersama, toh ka diimplementasi oleh pihak berotoritas, baik nyan pemerintah Aceh maupun pemerintah Indonesia. Lôn pikir nihil jiôh panggang daripada apui. Maka oleh karena nyan harapan lôn, himbauan, baik itu kepada abang-abang KPA, Muna, Jasa, dan juga keluarga GAM dan seluruh elemen bangsa Aceh untuk bersatu. Tabeudôh sigoe tapertanyakan. Beudôh dalam segala skala yang maksimal. Tajak u Banda Aceh tapertanyakan. Talakukan aksi untuk mempertanyakan terkait dengan implementasi butir-butir MoU Helsinki sebagai nota kesepakatan dan kesepahaman bersama. Untuk tatem meudamé. Nyan syarat. Jadi uroe nyoe meunyoe hana tabeudôh lalé taseungab-seungab, jadi hana leubeh tanyoe nyoe dianggap lagée sampah. Dalam hal perdamaian, maka untuk tagulam persoalan nyoe, harapan lagée lôn sampaikan, beubersatu dan beukompak. Beukompak sigoe tabeudôh, taduduki kantor DPR dan kantor gubernur untuk mempertanyakan persoalan butir-butir nota kesepahaman dan kesepakatan bersama. Jadi abaikan mantong ilée opini-opini, propaganda-propaganda yang memang tujuan didesain pakriban cara kekuatan jamaah tanyoe beuhanco. Dan kesampingkan, tanyoe harus mulai sadar karena memang didesain dari awal untuk geupeuhanco tanyoe, sehingga dengan kekuatan tanyoe nyoe agak ka terpecah-pecah, maka soe lom nyang harus menuntut butir persoalan perdamaian yang mengawal persoalan Aceh nyoe lagée konsekuensi daripada perdamaian. Lôn pikir hana, maka oleh karena nyan kesampingkan ego-ego sektoral tanyoe lé. Fokus satu tanyoe pada satu titik untuk menuntut dan menggugat pemerintah Indonesia dan juga pemerintah Aceh terkait dengan persoalan butir-butir nota kesepahaman dan kesepakatan bersama sebagai konsekuensi tatem meudamé. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Meunyoe sekedar hanya tamarit di media sosial siwoe-woe, lôn pikir hana solusi. Hana mungkin dan hana mungkin perdamaian yang lagée yang terasakan uroe nyoe, realitas perdamaian hana mungkin lagée nyoe. Karena lagée tasampaikan, kan hana dikoh beudé. Maka oleh karena nyan, kesadaran tanyoe untuk bersatu dan beudôh, kon sekedar di media. Dan untuk melakukan pergerakan-pergerakan yang mengarah kepada aksi yang lagée lôn maksud, peureulée kebersamaan tanyoe saling melengkapi kekurangan, saling mengisi kekosongan, untuk tamobilisasi, takoordinir pasukan, untuk taberangkat keudeh u Banda Aceh, tapertanyakan. Dan harus komitmen dan harus siap. Jika belum direspon secara valid, maka bèk tawoe. Ha, jadi meunyoe hana lagèe lôn sampaikan nyoe, maka hana leubeh tanyoe hanya sekedar di media. Hana leubeh sekedar tanyoe beretorika, mengeluh, dan segala macam di media, hana arti pun. Jadi kalau memang keuneuk na solusi, dipertimbangkan peue nyang tasampaikan, maka harus na pergerakan. Ya. Karena perdamaian nyang lagèe lôn sampaikan, kon hana takoh beudé, kon hana korban bansa Aceh. Lôn pike duek sementara nyan mantong peureulèe lôn peusampoe sebagai harapan kepada keluarga besar ureueng perjuangan, bansa Aceh terutama. Untuk tanyoe kompak bersatu, untuk tapike secara bersama-sama. Tabeudôh sigoe untuk menuntut dan menggugat persoalan butir-butir perdamaian Aceh. Ha. Nyan mantong, insya Allah, dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi.